I gotta convince myself I don't want it, even though I think. Hai semuanya teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu. Kali ini kita akan membahas obat kapsul yang bernama asetilsistein. Kita akan membahas indikasinya dan dosis serta cara pemberiannya. Obat asetilsistein kapsul merupakan obat yang digunakan untuk mengatasi infeksi saluran napas dengan mukus berlebihan yang berkhasiat sebagai anti radikal bebas dan antioksidan. Asetilsistein adalah obat yang berfungsi mengencerkan dahak pada penyakit saluran pernapasan, di mana terjadi banyak lendir atau dahak. Obat ini digunakan sebagai terapi pada orang dengan kondisi paru-paru tertentu seperti sistik fibrosis, emfisim, bronkitis, pneumonia, atau tuberkulosis. Secara farmakologinya, asetilsistein ini mempunyai toleransi intestinal yang baik, cepat diabsorpsi sesudah pemberian oral, dan didistribusikan ke seluruh tubuh termasuk paru. Dan secara farmakologinya lagi, asetilsistein adalah derivat asam amino alamiah sistein. Asetilsistein mempunyai aktivitas fluidifikasi melalui gugus sulfhidril bebas pada sekret mukoid atau mukopurulen dengan cara memutus jembatan di supida intramolekul dan intermolekul dalam agregat glikoprotein. Dosis asetilsistein kapsul 200 mg ini untuk dewasa dan anak di atas 14 tahun itu adalah satu kapsul 2-3 kali sehari, setara dengan 400-600 mg asetilsistein per hari. Untuk anak 6-14 tahun itu satu kapsul 2 kali sehari, setara dengan 400 mg asetilsistein per hari. Pada kasus mukoviscidosis, anak di atas 6 tahun, satu kapsul 3 kali sehari, setara dengan 600 mg asetilsistein per hari. Untuk anak di bawah 6 tahun dipertimbangkan untuk sediaan lain yang sesuai. Asetilsistein kapsul diberikan setelah makan dengan sejumlah air. Perhatian, kerja mukolitik dari asetilsistein kapsul dibantu dengan intake cairan yang cukup. Lama penggunaan asetilsistein kapsul, lama treatment tergantung pada jenis dan keparahan penyakit dan harus ditetapkan dengan mendatangi dokter. Pada kasus bronkitis kronik dan mukoviscidosis, treatment harus diberikan dalam jangka waktu yang lama sebagai pencegahan yang kuat terhadap infeksi. Oke deh teman-teman, demikian saja info dari saya, semoga bermanfaat. Salam sehat selalu, dan jangan lupa jika teman-teman mempunyai atau batuk berdahak, banyak-banyak minum air putih. Jaga kesehatan karena sehat itu mahal harganya. Thank you for watching.